Selamat pagi kepada semua jemaat dalam Yesus Kristus. Hari ini adalah hari kelima untuk Matthew kita sama-sama merenungi. Daupat yang sejati. Matius bab 3 ayat 1 sampai 12 mengajar kita tentang pentingnya pertaubatan sejati dan persiapan diri untuk kedatangan kerajaan surga. Yohanes Pembaptis menyerukan pertaubatan sebagai langkah penting dalam mempersiapkan jalan bagi Yesus Kristus. Pesan ini masih berkaitan pada hari ini, mengingatkan kita untuk terus memeriksa hati kita dan hidup selaras dan kehendak Allah. Tema utama Matius bab 3 ayat 1 sampai 12. Panggilan untuk bertaubat. Yohanes Pembaptis menyerukan pentingnya pertaubatan sebagai persiapan untuk kerajaan surga yang sudah dekat. Perkara yang kedua iaitu buah pendapatan. Yohanes mentekankan perlunya menghasilkan buah yang sesuai dengan pertaubatan. Ketiga, peringatan perhakiman. Yohanes memperingatkan tentang perhakiman yang akan datang bagi mereka yang tidak bertaubat. Dan yang keempat, perkenalan Yesus. Yohanes memperkenalkan Yesus sebagai yang lebih berkuasa yang akan membaptis dengan Roh Kudus dan dengan api. Pendapatan langkah penting untuk memasuki ke kerajaan Allah. Langkah-langkah yang dikatakan ialah untuk menyedari dan mengakui dosa-dosa kita di hadapan Allah. Yang kedua, pertaubatan sejati melibatkan keputusan yang berpaling dari dosa dan kembali kepada Allah. Menghasilkan buah pertaubatan harus diikuti dengan perubahan nyata dalam hidup. Menghasilkan buah yang sesuai. Buah itu dirujuk kepada perubahan pembaharuan hati dan juga tingkah laku dan kata-kata yang kita katakan, perangai dan sebagainya. Hidup dalam kerajaan Allah melalui pendapatan kita mempersiapkan diri untuk hidup sebagai warga kerajaan Allah. Persiapan menyambut kedatangan Kristus, kewaspadaan rohani. Kita harus selalulah bersiap sedia menjalankan kehidupan yang suci sebagai persiapan menyambut kedatangan Yesus Kristus kembali. Pembuniaan diri melalui pertaubatan dan ketaatan kita memunikan diri untuk menjadi wadah yang layak bagi Roh Kudus. Pelayanan aktif. Kita dipanggil untuk aktif melayani dan menjadi saksi Kristus sambil menanti kedatangan Yesus. Baptisan Roh Kudus dan api, pembaharuan rohani. Baptisan Yesus dengan Roh Kudus membawa pembaharuan rohani dalam hidup yang percaya. Kuasa untuk hidup kudus. Roh Kudus memberikan kekuatan untuk menjalani kehidupan kudus dan setia kepada Allah. Pembunikan karakter api melambang proses pemulihan karakter menjadi serupa dan Kristus. Dan perlengkapan untuk pelayanan. Baptisan Roh Kudus untuk melengkapi orang percaya dan karunia untuk melayani. Tanggungjawab atas perbuatan, menyedarkan diri, kita selalu perlu mensedarkan diri, perbuatan dan motivasi setiap hari. Kita perlu membuat penilaian diri, mendapat pelanjutan dan menghasilkan buah. Saudara-saudari, perkataan daupat dalam bahasa Yunani ialah metanoiti yang merujuk kepada satu kata kerja perintah. Apabila Yohanes Pembaptis dia panggil kita bertaubat, itu adalah satu bentuk perintah kata kerja. Implikasi ialah mentekankan sangatlah urgent, sangatlah diperlukan diperlukan kita membuat pertaubatan untuk kehidupan bagi kita yang percaya Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudari, dalam bahasa Ibrani iaitu dalam kita menggunakan perkataan sun yang bererti kembali atau berbaling dalam bahasa Ibrani sering digunakan dalam konteks kembali kepada Tuhan atau berbaling dari dosa. Penggunaan Alkitab sering muncul seruan para nabi untuk taubat kepada Allah, memiliki makna serupa dengan metanoiti dalam konteks pertaubatan. Kerajaan surga, ayat akar kata yang kedua, di mana dalam bahasa Yunani ialah basilia, adalah kata benda
perempuan yang bererti kerajaan atau kekuasaan. Urano adalah kata benda genitif jamak yang bererti sogar. Tong bererti dali. Gabungan frasa ini bererti kerajaan soga Basileia Tong Urano. Urano. Saudara-saudari, di sini kerajaan soga dalam bahasa Ibrani itu yang dipanggil apa? Kita kata mangku. Mangku adalah kata benda perempang yang bererti kerajaan. Samain yang beresut sogar atau rangi. Dan frasa lengkap itu adalah kerajaan sogar dalam bahasa Ibrani. Mankud sama samain. Penggunaan dalam tradisi Yahudi, konsep ini mempentingkan kita, membantu kita memahami Yahudi tentang perintahan Allah. Saudara-saudari tentang jalan Tuhan dalam bahasa Yunani dan Ibrani, bahasa Yunani ialah he hotos tu kurios, jalan Tuhan. Ibrani ialah dere Yahweh, jalan Tuhan. Mengakui di sini bahasa Yunani yang dinyatakan di sini adalah untuk kita memahami adalah tentang kata kerja yang menunjukkan tingkat mengakui dosa. Ayat perkataan yang digunakan ialah exomorokumenoi. Dalam bahasa Ibrani, kata kerja yang bermaksud mengakui mote. Ini menekankan pentingnya pengakuan dosa dalam proses pentaubatan. Konteks budaya untuk Matius bab 3 ayat 1 sampai 12, tradisi Yahudi, masyarakat Yahudi sangat berpegang teguh kepada tradisi dan adat resam mereka. Ketaatan pada hukum daulat, mereka mengikut hukum-hukum daulat dengan ketat yang diwarisi dari Musa dan generasi selepas itu. Kebanggaan leluhur memiliki kebanggaan yang besar terhadap warisan leluhur mereka, terutama tentang hubungan dengan ablahan seorang yang dipilih oleh Tuhan. Pengaruh agama kehidupan harian mereka dipengaruhi oleh ajaran agama dan upacara agama yang begitu ketat. Konteks agama Matius bab 3 ayat 1 sampai 12, agama Yahudi, agama utama di wilayah tersebut, pengharapan Mesaya untuk membebaskan mereka dari pentindasan Romawi, perang Yohanes Pembaptis sebagai nabi yang menyuruh orang untuk bertaubat dan mensiapkan diri untuk ketenangan Mesaya. Praktik keagamaan, kehidupan rohani ditandai dengan bentuk ritual, doa dan keadaan pada hukum daulat. Konteks filosofi atau falsafah Matius bab 3 1 sampai 12, iaitu pada zaman itu dipengaruhi oleh ajaran Yahudi yang menekankan ketaatan kepada hukum Allah, pengharapan kepada kerajaan Allah di bumi yang membawa keadilan dan kedamaian, pertengkatan rohani di mana kehidupan rohani dan moral sangat ditekankan dalam masyarakat. Konsep pentaubatan dan kesucian dianggap sebagai satu unsur yang penting dalam kehidupan rohani. Saudara-saudari, kita nampak di mana dominasi agama pada masa itu dan seterusnya, mari kita lihat konteks sejarah. Matius bab 3 ayat 1 sampai 12, pemerintahan Romawi semasa pemerintahan Roma di Palestin dalam Matius 3 ayat 1 sampai 12. Pendeta orang Yahudi muncul Yohanes menyuruh pembaharuan rohani dan persiapan untuk kedatangan Yesus Kudus. Konteks geografi kita tahu dalam ayat suci sini, padang gurun Yunda adalah kawasan yang tantus dan berpatu melambangkan ketantusan rohani yang memerlukan pembaharuan. Sungai Yordan menjadi tempat Yohanes Pembaptis melakukan baptisan. Simbolik akan perhijauan dan pembaharuan. Jerusalem sebagai pusat keagamaan menjadi latar belakang penting dalam pendengaran ini. Konteks politik kita sudah jelas tadi. Sini kita kata definisi. Penjelasan Wesley dalam kerajaan Sogar menjelaskan bahawa kerajaan Sogar, kerajaan Tuhan menunjukkan pada hal yang sama. Bukan hanya keadaan bahagia masa depan di surga, tetapi juga keadaan yang akan dinikmati di bumi. Pengaturan Injil yang secara tepat bermaksud
aturan Injil di mana saja akan dikumpulkan kepada Tuhan oleh anaknya dan masyarakat akan dibentuk yang akan datang kali pertama di bumi dan kemudian dengan Tuhan dalam kemuliaan. Wesley mentekankan bahawa ini adalah kerajaan rohani, bukan saja sementara seperti yang difaham oleh orang Yahudi pada masa itu. Penjelasan Wesley, jalan Tuhan bertaksirkan merujuk kepada Kristus sendiri, meluruskan jalan. Tuhan bererti menghilangkan segala sesuatu yang mungkin menjadi penghalang kepada pendapur rahmatnya. Persiapan hati melibatkan manusia untuk menerima Kristus dan pesannya. Penerapan praktis, Wesley menekankan adalah untuk pentingnya menghilangkan hambatan dalam hidup kita yang menghalang kita memahami kepenuhan rahmat Tuhan. Penjelasan Wesley tentang pakaian yang dipakai oleh Yohanes yang dicatat dalam Alkitab. Maksudnya ada kasar dan keras sesuai dengan wataknya, di mana dia memakai baju buru hutan. Ikan pikat kulit seperti ira menunjukkan roh dan kuasa yang sama. Makanan berakat bekaran dan matuara menunjuk kehidupan yang begitu sederhana dan kebergantungan kepada Allah. Saudara-saudari, penjelasan John Wesley tentang cara baptisan Yohanes itu dilakukan di tepi sungai Yordan. Sebab ini memang dicatat dalam Alkitab. Wesley berpendapat bahawa Yohanes mungkin mengirangkan air kepada atau muka orang-orang. Cara ini memungkinkan Yohanes untuk membaptis dibuang orang dalam seharian. Baptisan ini menggambarkan baptisan Kristus dengan Roh Kudus dan api. Orang Farisi bahawa John Wesley mengatakan ini adalah satu suku kuno yang sangat mempentingkan ketaatan rakhiran terhadap atau sektor kuno hukum yang sangat mempentingkan ketaatan lahiran terhadap hukum. Mereka sering berpuasa, berdoa panjang, membayar persepuluhan, namun mereka juga penuh dengan kesombongan dan kemunafikan. Maksudnya mereka hanya ada bentuk tetapi sudah hilang dia punya semangat kesalehan. Orang satu kuki menurut Wesley adalah satu segmen dalam masyarakat Yahudi ini yang kurang penting. Mereka mentolak kepercayaan akan malaikat, keabdian jiwa dan kebangkitan orang mati. Jadi Yohanes adalah Kurdi Yohanes. Wesley menekankan bahawa Yohanes menyebut mereka keturunan ular berbisa bukan sebagai hinaan emosi tetapi sebagai peringatan dan pertunjukan bijaksanaan terhadap karakter mereka yang sebenar. Penjelasan adalah untuk memberi tahu Wesley memberi penjelasan tentang hukum, tentang pentaubat yang diperlukan. Wesley menjelaskan ini sebagai keyakinan menyuruh terhadap dosa yang dibicarakan dalam Matius bab 3 ayat 1 sampai 12. Pendapatan hukum berfokus kepada kesedaran akan dosa, sementara pendapatan Injil melibatkan transformasi hidup. Maksudnya adalah dua-dua penting pentaubatan di sini. Ini dijelaskan. Satu ialah dari pentaubatan hukum saja. Satu lagi pendapat Injil yang ada perubahan dari hati. Kedua-dua penting. Satu adalah kesedaran, satu perubahan dari hati dan hidup. Saudara-saudari, Wesley menyatakan kebanggaan akan hubungan dengan Abraham. Wesley mencakap bahawa orang Yahudi sangat bangga dengan hubungan mereka dengan Abraham. Ungkapan yang begitu terkenal sekali. Abraham duduk dekat pintu neraka dan tidak membiarkan seorang Israel pun turun ke dalamnya. Yohanes Pembaptis mengkritik kepercayaan ini, menekankan bahawa keselamatan bukan berdasarkan keturunan, tetapi berdasarkan hubungan diri dengan Tuhan. Wesley menekankan peringatan Yohanes bahawa Allah dapat membangkitkan anak-anak bagi Abraham dari batu-batu. Simbolik penghakiman berdasarkan kapak yang diletakkan di akar pokok sebagai simbol penghakiman yang akan segera datang. Urgensi untuk bertaubat menunjukkan tidak ada tempat untuk pura-pura lagi. Kita perlulah membuat pelaksanaan pertaubatan yang segera, yang tidak dapat kita tunggu-tunggu lagi. Dan konsensuasi, Wesley menekankan bahawa bohong yang tidak berpuak akan segera ditembak menunjukkan konsekuensi ataupun kita kata kesan
kesannya dari ketidak berbuah spiritual rohani. Baptisan dengan Roh Kudus dan api. Janji Yohanes, dia akan membaptiskan kamu dengan Roh Kudus dan dengan api. Yohanes menjanjikan baptisan yang lebih kuat dan transformatif dari Yesus. Mana rohani yang dia akan memenuhi kamu dengan Roh Kudus, membakar hati kamu dengan api cinta yang banyak air tidak dapat memadamkan. Penggenapan dan jati-jati terjadi bahkan dengan pentampilan yang nyata seperti api pada hari Pentaskos. Pentakosta, iaitu apabila Roh Kudus datang umum kepada mereka yang percaya Yesus, saudara-saudari, khasnya pada awalnya rasul-rasul. Kipas dan rantai periringkan. Kipasnya iaitu firman Injil, simbol pemisahan antara yang benar dan yang palsu. Lantai periringkan iaitu gereja yang sekarang ditutupi dengan campuran gantung dan sekat. Lampung dia akan mengumpulkan kantung ke dalam lumpur, akan mengibat orang-orang yang benar-benar baik di surga. Jadi Tuhan akan memberikan siapakah yang sebenar mengikut Yesus, maka kita perlu daupat dengan sejati. Saudara-saudari, apakah cara John Wesley mentafsirkan firman Tuhan? Yang pertama, dia memang mahukan kita membaca Alkitab betul-betul, memahami konteks Alkitab, memahami ayat suci yang dibaca, dan juga kita menggunakan transisi gereja atau pengalaman. Seterusnya, kita lihat John Wesley juga sangat mempentingkan analogi iman mentafsirkan Alkitab menunjukkan pada doktrin yang besar seperti dosa akal, pembenaran dan penyucian. Contoh penerapan Wesley menggunakan pemahaman teologi dari tradisi, penerapan logik dan pengalaman rohani untuk memberi penjelasan yang menyeluruh ataupun komprehensif. Pendekatan yang seimbang John Wesley, konteks sejarah dan geografi, menghindari literalisme, maksudnya apa yang sebenarnya ditulis secara ruangan, secara perkataan. Integrasi elemen quadrilateral, iaitu Alkitab, tradisi gereja, rasional, akal dan rasional dan pengalaman. Sangat seimbang dan juga menerapkan prinsip hukum umum dalam satu Alkitab supaya dia konsisten, fokus pada tema keselamatan dan membangunkan kehidupan rohani. Jadi perspektif Kristus dan salib, yaitu persiapan jalan. Yohanes Pembaptis mempersiapkan jalan bagi Yesus, dan dengan pesanan kita perlu daupat dan membuat baptisan air untuk menunjukkannya. Pada masa itu, baptisan Roh Kudus akan membaptis dengan Roh Kudus dan api menunjukkan penebusan melalui salib. Penggenapan salib dan kepada Yesus menggenapi janji baptisan Roh Kudus dan api. Penerapan pastor yang apa ada kepedulian sebagai seorang gembala, yaitu kita mentekankan pentingnya pendapat yang sejati dalam kehidupan orang yang percaya. Persiapan hali, mendorong jemaat untuk mempersiapkan hati mereka bagi Tuhan. Buah petang-petang adalah sangat penting, ajari pentingnya hidup yang mencerminkan iman mereka, menghasilkan buah yang layak dengan pendapatan dan transformasi pembaharuan rohani, maksud jemaat memahami baptisan Roh Kudus dan api dalam kehidupan semua orang. Apa yang kita perlu belajar? Pertama, yang kita perlu ambil balik, pendapatan sejati. Apa yang kita dosa, haruslah kita ada perubahan yang nyata dan buat dia, ubah dia dengan menyerahkan diri kepada Tuhan, mencerminkan iman kita kepada Kristus. Baptisan Roh Kudus, baptisan dengan Roh Kudus dan api oleh Kristus menunjukkan pentingnya pembaharuan rohani dan kekuatan yang datang dari Roh Kudus. Apabila kita percaya Kristus dengan betul-betul dan dapat Roh Kudus datang kepada jiwa kita, memperbaharui jiwa kita, melahirkan kita semula, dan kita perlu dengan Roh Kudus jiwa kita ada dia. Memang kita ada terima Roh Kudus apabila kita percaya Yesus, dan kita akan buah yang layak. Kehidupan orang percaya haruslah menghasilkan buah yang layak dengan pendapatan menunjukkan transformasi yang nyata.
Apabila kita menerima baptisan Roh Kudus, maksudnya kita sudah Yesus sudah mati di atas salib dan bangkit pada hari ketiga. Dan apabila kita menerima baptisan Roh Kudus, maksudnya kita percaya tentang keselamatan Yesus Kristus dan Roh Kudus dikurniai kepada semua orang dan jiwa kita akan diperbaharui. Semua Tuhan memberkati semua orang bertaubat sejati, baptisan Roh Kudus dan buah yang layak. Mari kita doa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami berdoa supaya Tuhan berkati semua orang yang menyertai renungan pada hari ini. Supaya jiwa kami diberkati melalui pemahaman dan juga renungan akan firman Tuhan. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa bersama. Amin. Semua Tuhan memberkati semua orang yang menyertai dalam renungan firman Tuhan. Amin.